Selamat Hari Sabat dan salam damai sejahtera kepada semua umat Tuhan di Malaysia dan juga kepada semua yang sedang menonton melalui media sosial. Dimanapun kamu berada dan bersabat pada hari ini, bersama dengan saya, kiranya berkat Tuhan senantiasa bersama dengan keluarga kita semua. Mari kita berdoa. Maha besar ya Tuhan, terima kasih di atas kehadiran-Mu bersama dengan kami. Sudah tentu malaikat di surga akan bersama-sama dengan kami, menjaga kami dari segala malapetaka, perbuatan kuasa-kuasa kegelapan dan penyakit yang berbahaya ini, COVID-19. Kami juga bersyukur kehadiran Roh Kudus di tengah-tengah kami untuk menyediakan fikiran kami, hati kami untuk menerima mesej dari Tuhan. Terima kasih ya Tuhan, Engkau sudah mendengar doa kami. Amin. Pada hari Sabat ini, dalam masa kebaktian khotbah, saya ingin mengongsikan mesej Tuhan dengan tajuk Jangan Panik, Bertenang dan Fokus kepada Tuhan. Kita semua sedang maklum bahawa dunia sedang berhadapan dengan pandemik COVID-19, sehingga memaksakan kebanyakan negara mengisytiharkan perintah kawalan pergerakan dan perintah berkurung untuk memutuskan rangkaian penularan wabak COVID-19 ini. Sudah lebih 2 juta orang yang telah dijangkiti oleh wabak COVID-19 di seluruh dunia ini. Di negara kita Malaysia juga, setiap hari menghadapi peningkatan kes baharu wabak ini, sehingga setakat ini sudah melebihi 5,000 orang dijangkiti wabak COVID-19. Wabak ini sememangnya telah menimbulkan kerisauan dan kebimbangan kita kerana sudah meragut beribu-ribu nyawa. Dan belum ada ubat atau vaksin yang ditemui untuk merawat penyakit wabak COVID-19 ini. Banyak negara yang telah melaksanakan perintah kawalan pergerakan ataupun PKP, termasuklah negara kita Malaysia, di mana perintah PKP ini ialah stay at home atau duduk di rumah. Di negara kita di Malaysia telah dilaksanakan ini sejak 18 hari bulan Mac sehinggalah 28 April ini. Nah, pada Sabat ini kita sudah memasuki fasa ketiga dalam tempoh perintah kawalan pergerakan ini. Apakah impak atau kesan daripada wabak ini? Kita diperintahkan untuk stay at home atau duduk di rumah. Kita tidak dapat mengalami kehidupan normal kita seperti biasa, iaitu kita bebas untuk bergerak ke mana kita mahu. Kita tidak bebas bekerja atau melakukan pekerjaan sehari setiap hari dalam kehidupan kita. Banyak kedai yang ditutup, pejabat ditutup, sekolah ditutup, perusahaan ditutup, malah kita tidak dibenarkan keluar untuk bekerja dan ramai yang kehilangan pekerjaan dan pendapatan disebabkan wabak COVID-19 ini. Saya percaya kita semua bimbang dan takut jika sekiranya wabak ini akan berterusan melanda dunia dalam tempoh masa yang lebih lama. Apakah yang akan terjadi dengan ekonomi kita? Bagaimana dengan hasil pertanian kita? Mampukah ekonomi kita memenuhi keperluan kita dari segi makanan dan keperluan yang lain? Kerana sudah tentu banyak yang kehilangan pekerjaan dan pendapatan oleh sebab wabak ini. Kita juga bimbang jika sekiranya perintah PKP ini akan diteruskan dan bahkan kalau ia dikatakan total lockdown ataupun perintah darurat, iaitu kita hanya duduk di rumah sahaja dan langsung tidak dibenarkan keluar dari rumah kita. Apakah yang akan terjadi dengan kita jika semua kedai yang membekalkan keperluan makanan kita ditutup?
sekolah, pejabat, semua ditutup dan pengangkutan juga tidak akan beroperasi kalaulah perintah itu dipanggil total lockdown. Saya yakin semua akan mengalami stres dan tekanan yang hebat. Namun saudara dan saudari dalam Kristus, apa yang harus kita lakukan? Apakah respon kita terhadap keadaan kita pada masa ini? Saya percaya apa yang harus kita lakukan ialah jangan panik, bertenang dan fokus kepada Tuhan. Walaupun jika sampai keadaan di mana semua kedai, sekolah, pejabat dan pengangkutan operasinya ditutup oleh kerana wabak ini nanti, kita harus ingat satu perkara, yaitu firman Tuhan tidak akan pernah tutup. Firman Tuhan tidak pernah ditutup. Alkitab senantiasa terbuka untuk kita semua. Telinga Tuhan senantiasa terbuka untuk mendengar tangisan dan doa-doa kita. Perhatikan dalam Mazmur 19 ayat 8 dan ayat 9. Mengatakan seperti ini. Aku senantiasa sadar akan hadirat Tuhan. Engkau ada di sampingku, tiada suatu pun dapat menggoncang aku. Demikianlah hatiku bersyukur dan gembira dan aku selamat. Wah, betapa indah sekalinya. Saya baca itu dalam terjemahan bahasa Malaysia. Lihat dalam perjanjian baru, memberitahu kita juga satu perkara yang memberitahu kita bahawa jangan kita bimbang apa yang sedang berlaku. Kenapa? Dalam Mazmur tadi memberitahu kepada kita, Tuhan ada di samping kita untuk memberi kekuatan kepada kita. Dan di dalam Lukas pasal 21 ayat 11 memberitahu kepada kita, wabak ini akan berlaku. Salah satu daripada tanda kedatangan Yesus yang kedua kali. Jadi jangan kita bimbang. Kerana penyakit wabak ini sebenarnya sudah dinyatakan di dalam firman Tuhan dalam Alkitab dan juga tulisan roh nubuat. Mari kita lihat di dalam Lukas pasal 21 ayat 11. Dalam Lukas pasal 21 ini memberitahu kepada kita, di sini merupakan salah satu daripada tanda-tanda kedatangan Yesus adalah berkaitan dengan wabak ini. Saya akan baca di sini. Katanya, di pelbagai tempat akan berlaku gempa bumi yang dahsyat, kebeluran dan wabak. Akan berlaku juga pelbagai perkara yang menakutkan dan luar biasa di langit. Lukas pasal 21 ayat 11. Perhatikan dalam tulisan roh nubuat, Great Controversy, muka surat 556 mengatakan, dalam kecelakaan dan bencana baik di darat maupun di laut, dalam musibah kebakaran besar, dalam topan yang dahsyat dan badai yang ganas, angin ribut, banjir, gempa bumi di berbagai tempat dan dalam ribuan bentuk, Syaitan menjalankan kuasanya. Ia mencemari udara sehingga ribuan orang binasa kena wabak. Bencana-bencana ini akan semakin sering terjadi dan semakin berat. Kehancuran akan terjadi baik bagi manusia maupun binatang. Saudara dan saudari yang dikasihi dalam Kristus, apa yang sedang berlaku sekarang ini, yaitu penyakit wabak COVID-19 ini, adalah sebahagian daripada tanda-tanda kedatangan Yesus yang kedua kali. Dan apa yang harus kita lakukan ialah melihat diri kita sendiri. Apakah kita sudah bersedia menerima kedatangannya yang kedua kali itu? Jika sekiranya ada perkara yang harus kita perbaiki dalam diri kita,
maka masa inilah kita harus bertindak untuk memperbaikinya. Jika sekiranya jarang sekali kita berkomunikasi dengan Tuhan melalui doa dan pembelajaran Alkitab, maka kita harus selalu berkomunikasi dengan Tuhan melalui doa dan belajar firman Tuhan itu. Masa inilah kita harus memperbaiki hubungan kita dengan Tuhan. Karena inilah yang harus kita lakukan untuk persiapan diri kita menanti kedatangan Yesus yang kedua kali. Karena dalam firman Tuhan ini banyak sekali janji-janji Tuhan. Nah, saya ingin kongsikan satu janji Tuhan yang terdapat dalam firman Tuhan, yaitu dalam Roma pasal 8 ayat 28. Roma 8 ayat 28 mengatakan, saya baca dalam terjemahan bahasa Malaysia di sini. Kita tahu bahwa Allah mengendalikan segala hal sehingga menghasilkan yang baik bagi orang yang mengasihi Dia. Perhatikan di sini, Tuhan mengendali keadaan di dunia ini. Dan seterusnya kita membaca dalam tulisan Renubuat di dalam manuskrip Release volume 19 muka surat 382 mengatakan seperti ini. Kebuluran akan bertambah-tambah. Wabak akan membinasakan beribu-ribu nyawa. Bahaya ada di sekeliling kita akibat kuasa dan perbuatan syaitan. Tetapi kuasa Tuhan yang mengawal sedang berlangsung. Perhatikan di sini. Janji Tuhan daripada Luka dalam Roma 8:28 dan tulisan Renubuat ini. Ingat, Tuhan sedang mengendalikan keadaan di dunia sekarang ini. Tidak ada satupun babak peristiwa yang berlaku di dunia ini berlangsung tanpa pengetahuan Tuhan. Segalanya dalam kendalian Tuhan. Kita tidak perlu takut atau panik dengan keadaan sekarang ini. Sebaliknya, kita harus lebih berhati-hati dengan kehidupan rohani kita. Kita sudah berada di ambang kehancuran dunia ini. Seperti mana kita lihat di dalam tanda-tanda kedatangan Yesus kedua kali. Khususnya dalam Injil Matius pasal yang 24. Janji yang kedua yang saya ingin kongsikan kita adalah yang terdapat dalam Yohanes pasal 14 ayat 1 hingga ayat yang ketiga. Yohanes 14 ayat 1 hingga ayat 3 mengatakan seperti ini. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu. Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Perhatikan di sini. Tuhan mengatakan jangan gelisah hati kita. Jangan kita bimbang. Jangan kita khawatir. Kita harus percaya kepada Tuhan dan percaya kepada Yesus. Dan ayat 2 mengatakan di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Ini bermaksud jangan kita bimbang tentang di surga. Banyak tempat tinggal. Ini termasuk untuk keluarga kita semua. Termasuk suami, istri, anak-anak kita. Siapapun yang menerima Kristus melalui iman mereka. Mereka akan mewarisi kerajaan surga. Jangan bimbang tempat tinggal di sana. Tempat tinggal yang aman dan damai. Tidak ada penyakit wabak di sana yang akan timbul. Kita seharusnya bangga karena Tuhan yang kita sembah adalah Tuhan yang menyelamatkan kita. Sanggup meluputkan kita. Setia akan membawa kita hidup selamanya bersamanya di surga nanti. Pada saat dia datang ke dunia kedua kali. Ingat katanya dalam ayat yang ketiga bagian terakhir. Katanya di sini, aku
akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Satu janji yang indah sekali. Apabila kita berada di surga nanti, Tuhan Yesus senantiasa bersama-sama dengan kita. Saudara dan saudari yang saya kasihi dalam Kristus, teruskan kehidupan kita seperti biasa, di samping mengamalkan langkah-langkah menjaga kesehatan, serta berserah sepenuhnya kepada Tuhan melalui doa dan puasa. Marilah kita sama-sama berdoa agar wabak ini berakhir dan keadaan akan kembali pulih seperti sedia kala. Jangan panik, bertenang dan fokus kepada Tuhan. Tuhan memberkati kita semua. Inilah doa saya. Mari kita berdoa. Terima kasih ya Tuhan, di atas kebaikan-Mu, kehadiran-Mu bersama dengan kami. Sepanjang kami beribadah, kami merasai kehadiran-Mu di tengah-tengah kami. Terima kasih ya Tuhan, atas janji-janji yang Engkau berikan kepada kami melalui firman-Mu, Alkitab, dan juga tulisan Roh Nubuat. Biarlah kami bersikap positif terhadap apa yang sedang berlaku di dunia pada masa ini. Biarlah kami bertenang dan memfokuskan pikiran kami terhadap Engkau ya Tuhan, karena Engkau telah berjanji, Engkau akan memberikan tempat yang lebih indah, tempat di mana damai sejahtera, tidak ada penyakit dan kematian di sana, yaitu surga. Itulah kerinduan kami ya Tuhan. Dengan itu, bersama dengan kami ya Tuhan, sementara kami berada di dunia ini, kuatlah iman kami, supaya kami akan bertahan sampai kedatangan-Mu yang kedua kali. Terima kasih Tuhan sudah mendengar doa kami, karena kami persembahkan semua ini hanya melalui Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin.